Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ndizoona kuti chipembedzo cha Chisilamu si chimachita ndi zinenero zina mokhazikika, ngakhale kuti nzaka 15 zadusa kumbuyozi kapena 20 kumene anayesera kutanthauzira bukuli mu zinenero zina, kotero kuti mwina chifukwa cha kungosemphana nazo inuyo simunathe kuziona. Mwachisanzo kumalawi kuno tili ndi Qur'ani yachichewa, imamvekanso kuti ilipo yachitumbuka kapena afuna kupanga. Maiko mwinanso anapanganso dongosolo lomwelo, kotero kuti tsopano pali kufalikira kwa chinthuchi bukuli la Qur'ani mu zinenero zina. Chabe mwina tikhoza kungokhala kuti ifeyo amene si Asilamu tasemphana nalo buku la chinenero chinacho. Koma izi zikuchitika chifukwa cha kugawika kwa Chisilamu kumene kukuchitika mzaka za kumapeto zino, kamba kuti pali chipembedzo chimene cha Chisilamu chili ndi gulu lina limene limatchedwa kuti Sukuti, ndipo gulu lina limene limatchedwa kuti Qadiriya, ndiye pali gulu lina limene limatchedwa kuti Sunni. Ndiye komanso tili ndi gulu lina limene limatchedwa kuti Mashia. Ndiye magulu amenewa ali ndi ma project awo paokha, monga kulembanso Qur'ani kapena kuyitanthauzira Qur'ani m'magulu tatchulawo, chifukwa ali ndi malikulu komanso makhazikitsidwe a zinthu osemphana pang'ono, ngakhale kamvedwe ndi kachitidwe nkosiyana ndithu kangachepe. Mkatikati mmenemu muli kusemphana kwa pang'ono kumene kumakhalako chifukwa cha kagulu kotchedwa Mashia, kamene kamaoneka kuti kwambiri kanatapira zinthu zina za chikunja kolingana ndi chipembedzo cha Chisilamu, kuyamba kuziyika mu Chisilamu, kusintha malembedwe a Qur'ani, komanso kusintha mfundo zina, kukhazikitsa pansi zinthu zina zimene osadazione zabwino mu mahadithi, kuyika mawedi a mtundu wina, kutanthauzira kwa mtundu wina, kuphunzisanso kwa mtundu wina, kumene ena mwa anthu amene akhazikika kwambiri mu Chisilamu ndi kuchitsata Chisilamu chakale amaonabe kuti kusintha kwakhala kulipo. Koma kolingana ndi funso lakuti chifukwa chani amalankhula chinenero chimenechi, buku la Qur'ani kapena kuti chiphunzitso cha Qur'ani cha Chisilamu chimatsimikiza kuti Mulungu wa Asilamu adalankhula ku mtundu wa Asilamuwo mu chinenero cha Arabic, kotero kuti mwapaderadera pali kukhazikika kwa kudzodza kuchipasa anointi chipembedzo chimenechi ndi kuchilemekeza mwapaderadera kuti ndi chinenero cha Mulungu. Kotero kuti chinenerochi pochikhazikitsa mdziko kuti chikhalepo, chinabwera ndi mphamvu zapaderadera, maka mmene chimabwera kudzalemba mu nyengo ya Muhammadi ndi kagulu kena komuyandikira kamene kadayesesa kuchita moyenerera, kuphunzira bwino, komanso kopanga zonse motsata nzeru polemba buku limene likantundu kameneka kafuko kameneka kamatchedwa kuti kafuko kama Quraish, ndi kamene kadathandizira kulemba ndi kupanga zinthu zina, mmene mukuthandizira naso ndi anthu ena amenenso Mulungu adawalankhula, makamaka Mulungu amene wotchedwa Allah, Mulungu wa abale athu a Chisilamu. Ndingalankhule choncho kunena kuti Chiarabu ndi chani. Chiarabu ndi chinenero
chimene chidayamba ndi munthu amene amamutcha kuti ya Alubu. Ndi munthu yemwe anayambitsa kulankhula Chiarabu, chifukwa chake pochipasa dzina Chiarabuchi anachipasa dzina la Arabic. Muona kuti ya Alubu mkatikatimo mupeza kuti muli kulumikizika pochitchula kuti Chiarabic. Ya Alubu ndi founder wa Islamic language, malingana ndi mbiri imene timafufuza kapena imene anzathu achisilamu angakafufuze kapena inunso mungate kufufuza mwa njira ina iliyonse. Makamaka mukamapanga samale ya lineage ya Muhammad, mukapeza kuti chinenero chimenechi cha Chiarabu ngakhale amapanga keremu ena kunena kuti ndi chinenero cha Mulungu, kuti Mulungu analankhula mu Chiarabu, koma ya Alubu anali munthu, si Mulungu. Kotero kuti chinenerochi kuchinena kuti Chiarabic ndi chinenero cha Mulungu, malingana imene tidaonera malo ena ndi ena, sizoona. Chinenerochi ndi cha munthu. Munthuyo dzina lake ndi limene ndikulitchulali amatchedwa kuti ya Alubu. Ndi mtundu ndithu umenewu. Ya Alubu anali munthu ndithu. Kotero kuti mkati mwa kuyenda kwa ulendo wa makosana amenewa polankhula za chinenero chimenechi cha Arabic, timapezabe kuti ndi chinenero chimene sikinayambe nthawi ya Adamu. Ayi, kunalibe chinenero chimenechi. Chinenero chimenechi chinayamba mu nthawi imene sikunali kutali kwenikweni ndi nyengo ya Ishmael. Kotero kuti kafukufuku ogwirika bwino pa chinenero chimenechi ndi omveka kuti ndi munthu amene adachiyamba, amene tikoza kunena kuti ndi kafuko kapena kantundu kokhazikika bwino kamene ndi mbali imodzi ya Abrahamu, chifukwa ya Alubuyi mukamfufuza amachokera ku fuko la Semu kumene kunatuluka Abrahamu. Choncho mukamachoka kwa Abrahamu ndi kuti mukapezanso Ishmaeli kutsogolo kwakeko. Chifukwa chake chinenerochi ndicho khazikika ku fuko limeneli. Koma ngakhale kuti Abrahamu, Semu komanso amene tikumutcha kuti ya Alubuyi ali ochokera ku fuko lomwe la Semu, zinenero zakhala zili zosiyana. Mwachisanzo ngati Abrahamu sankalankhula Arabic, munthu ameneyi amalankhula Chiheberi ndi chinenero china. So pali Aramaiki imene sonkulu ameneyi amataniso amalankhulanso, koma chokhazikika bwino ndi Chiheberi ndi chinali chinenero cha Abrahamu, amene tinganene kuti angaoneke ngati ndi tate la makosanawa chifukwa cha mwana amene anabereka Ishmaeli, koma anali olankhula zinenero zosiyana. Pamene nkudusa kwa nthawi mmene chinenero chimenechi chimatuluka ku mtundu wa Asilamu, chikutuluka kuchokera kwa munthu ameneyi otchedwa nda ya Alubu. That's why kapena kuti nchifukwa chake chinenerochi amachitcha kuti Chiarabu. Pano tiyenera kudziwa kuti ku dziko limene la Asilamu kuli Asilamu a mitundu pafupi iwiri posiya inayo. Tili ndi Asilamu amene amalankhula Chiarabu chenicheni choyamba chimene chinatumbidwa ndi munthu ameneyi otchedwa ya Alubu. So tilinso ndi Asilamu amene ndi ochita kuphunzira, ochita kupangidwa kuti akhale Asilamu, nawonso amalankhulanso chinenero chomwechi cha Arabu, koma pamakhala kusemphana pang'ono pa Asilamu amene ndi a original komanso Asilamu amene si a original. Makamaka tikanena kuti original mwina ndigwiritse ntchito kuti ama Arabu a original ndi ma Arabu ochita kuphunzira.
ndi ma Arabu a original akuchokera kwa munthu ameneyi otchedwa ya Aldub, pamene enawa akuchokera kwa Adinani. Ndiye nkhani yokondedwa ni nkhani yodziwika bwino, komanso nkhani imene ingatsatike bwinobwino. Timaona kuti tikafika pa munthu otchedwa Adinani, ameneyi akuoneka kuti ndi amene akuchoka mu mbumba ya Ishmaeli, imene mbumba ya Ishmaeliyo si ya original ku chinenero cha Chiarabu. Zimveke bwino chifukwa musayiwale kuti Ishmaeli ndi mwana wa Abrahamu, ndi kuti atakula ameneyi kukulira mu nyumba ya Abrahamu samalankhula Chiarabu. Amayi ndi abambo, Ambuye atithandize pamene tikupitilira mu nyengo zokhazikika kupitirizabe kafukufuku ameneyi, kotero kuti tikamuyang'ana Ishmaeliyo kuchokera kwa munthu amene otchedwa Adinani, ndiye kuti tipeza kuti Ishmaeli amene ndi tate amene amakhala ngati akutchulidwa ngati kafuko koyambitsa kapena kafuko koyambirira kapena kantundu kamene kakukhuzidwa kwambiri ndi Ishmaeli. Mmene mumokondedwa tizapeza kunena kuti munthu uyuyu chinenero tisiye za Chisilamu monga chipembedzo, koma tinene za Chiarabu monga chinenero, timpeza kuti Ishmaeli sanali pure mu Arabu, chifukwa iyeyo analipo Alubu asanakhalepo. Tiyenanso kudziwa kuti Ishmaeli pamene akubwera akupeza kuti tsopano kugulu la Ishmaeli kutatenga kanthawi mibado iwiri itatu ndi kumene kumatuluka munthu otchedwa Adinani. Nkhani imene yokondedwa, Ambuye atithandize pamene tikupitilira kuifukula, koma mwina mwachidule kuchepa kwa chidziwiso changa ninganene kuti chinenero cha Chiarabu, chinenero chimenechi ndiye chinenero chokhazikika chimene chimatsogolera chipembedzo cha Chisilamu, kotero kuti anzathu Asilamu amakhulupirira kwathunthu kuti mulungu wawo otchedwa Allah adalankhula ku dziko lapansi kupyolera mu chinenero cha Arabic. Iwowo amakhulupiriranso kuti Qur'ani imene imatsika kuchokera kumwamba malinga ndi chikhulupiriro chawo sinatsike mu chinenero cha Chizungu, koma inatsika mu chinenero cha Chiarabu. Kotero kuti nchifukwa chake mumaona kuti chinenerochi simonga mwa chinenero chabe mukafika ku mtundu kapena mu dziko la Asilamu, si chinenero monga chinenero chabe, koma chili ndi ulemerero, chili ndi kukwezedwa, chimapasidwa ulemu mwapaderadera ngati chinenero cha Mulungu. Koma pokumba timapeza kuti chinenerochi sichinabwera ndi Mulungu, chinabwera ndi munthu amene amamutcha kuti ya Aldub. Amen. Mpingo tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirana achibale komanso ndi alongo, komanso sayiwala upanga subscribe. Amene mumaonera. Okay, I would like to ask anyone who watches this channel Mabena Studio to like, comment, and share also to others, so that they should know that there is this channel. And mind you,